May saan na bendisyonan nga agsapa kada kayo kakabsat, ken kadagiti madanon iti Facebook Live, iti panagdaydayaw tayo iti daytoy nga agsapa. Da kayo nga adda kabailan na nga tumakder, iti ayan naman na diso nga ayan nyo, awisan kayo man nga tumakder, para iti awis ti panagdaydayaw. O Apo, umayak ken ka tapno sa lakniban nak. Di mo kad ipalubos a may babainak. Nalintag ka o Diyos, ispalan nak kuma. Denggan na ket di ka agtakta ka mangisalakan kanyak. Sika kuma ti kamang ko ken ikanawa nak. Sika kuma iti salinged ko ken ispalan nak. Sika ti batu a pagkamangak ken sariked-ked ko. Kas ingkarim, tarabayan ken idalan nak. Datay amin. Ilisina iti silo tinisagana apakat nagak. Pagsalinungak Pagsalinungak, agsipod taadapegad. No adaigem tayo nga palaspas kakabsat, awisan kayo nga alaan nyo ida, kas iti panang kanta tayo ti imno ti panagdaydayaw.
agtamad tayo iti panagkararag. Bendito ken managparabor a Dios, sika nga Dios ni Ama Abraham, Isaac ken Jacob. Sika apo nga Dios dagiti profeta, ken Dios ti amin a sibibiyag a parswa. Dumatag kami a siyayaman iti daytoy apo nga agsapa. Numampay apo nagadu dagiti nadagsen nga bambanag apo iso nga adda kada kami. Iti panagdayaw mi ken kaapo iso ti kangkang runaan nga iso nga aramidan mi. Gatagyaman kami ti gundaway nga impaay mo. Tapno maminsan pa'y binangon na kami kadagiti pagiddaan mi. Binangon na kami apo asi kakaradkad. Binangon na kami apo anapno ang tinamnama. Nga iti panagkararag ken ka o Dios, ganti panagdayaw ken ka, iji kami makakita apo ti ina na. Kat apo ita ilagip mi iti daydi, isasarek mo iti Jerusalem, tapno iti kasta apo agtutuok ka iti bantay Kalbaryo. Apo ilagip mi daydi sakrifisyo iti daytoy nga Domingo, tapno may salakan kami amin. Ket pulutam iti mensaherom iti daytoy nga agsapa, agsauka ken kuana apo, agsauka kadagiti koro, ket agsauka ti sumagtunggal may sakada kami. Denggem dagiti asasog mi apo, ket denggem dagiti kararag mi. Umay ka o Santo Espiritu, sikati agsao iti nagbabaetan mi. Madaydayaw ka, ket dagitoy ti pagyaman mi, pagdayaw mi, iti napatag-unay anagan ni Jesus nga nagtutuok iti krus, ken nangisuro ti kararag nga kunana, Amami nga daka sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, umay kuma ti pagaryam, maramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamet dito'y daga. Itdem kadakam ti taraon mi tinaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iti panakasulisog, no di katilisin na kami iti dakes, takukuam ti pagarian, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Kakabsat, adatayon iti panawen iti panagkonfesar. Nukuna tayo nga awan basol tayo iti Diyos, alilawon tayo ti bagi tayo, ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Ngam na ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina ket aramiden na, ti matutop, may tutop. Pakawanen na dagiti basol tayo ket ugasan na tayo. Nukuna tayo aditay nagbasol, pagbalinen tayo nga ulbod ti Dios, ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Aramaten tayo daytoy akanito iti naulimek a panagkonfesar. No, adda kabailan nyo ng agparintumeng, kadagiti nairanta pagparintumengan, kadagiti sangwanan iti tugtugaw yo kakabsat. Ket mabalin tayo nga aramiden, kabayatan tin tayo panagkonfesar. Ket ikonfesar tayo, dagitoy, abasbasol tayo na pagkurkurangan tayo ken Apo. Taamo tayo launay, ken mangnamnama tayo launay, nga babaen, daytoy nga intayo pa nagpakumbabaken kuana. Ipaay na itirumbeng kada tayo.
Agkararag tayo. Agnanayon nga Ama, ipudnumi nga iti masansan saan kami natulnog nga iglesia. Saan mi ngay narami iti pagayatam. Linabsing mi dagiti linlinteg mo. Sinupring mi iti ayat mo. Saan mi ngay nayat dagiti kapadami at tao. Di ka mangeg tikis dagiti makasapul. Pakawanen na kami. Wayaan na kam ngagpaay tinaragsa ka pa nagtulnog. Babaan ken Jesucristo nga Apo. Amen. Iturong nakat ken ka pala na semtigalan ko pagranyagem kadrupam kanyap tapno sikati Naimbag ken naragsak ngagsapa tayo amin kakabsat. Agyamanak kadagiti sungsong batyo. Kititi daytoy ngagsapa ketin tayo nga rod daydayawen iti Apo. Babaan tin tayo panagrukbab ken kastamat iti tayo panangrambak iti Domingo iti palaspas. Wenno iti Domingo nga sibaligi ni Apo tayo Jesus nga simrek sadyay Jerusalem. Ket iti daytoy nga kanito wenno daytoy nga Domingo isu ti pakakitaan nga iti sumarunon nga lawas ket isun itin tayo pa ng rambak, iti kunkuna tayo nga Holy Week. Isu nga iti daytoy nga kanitumet ket itin tayo pa ng rambak, daytoy Domingo ti palaspas, isu nga da palaspas mem amin kakabsat. Ta daytoy iti mangipagpakita, ngayon tayo ramrambakan, iti kastoy nga kasasaad, nang nangruna iti liturhiya, iti iglesia tayo. Kit adu ken dakkel iti pakipapanan na dagito nga banbanag iti biyag iti na Kristyanuan kada tayo. Ket no kasano tayo nga pasangbayan iti tunggal maysa numanpay. Adu kadagiti kakabsat uray datay Tagalog kakabsat ket nagbaset ti may. Tay di pa'y kalman ket naisaran iti kalaw. Kit kasanon dagiti da aggapo iti sabali nga luglugar. Wenno adayo nga luglugar nga da luglugan da. Ket saanen nga makastrek ditoy. Ngem no man pa'y kasta dagitoy nga laped nga isup mapaspasamak nga kun natatay ti may sa kakabsat tayo God first daw. Kasano nga God first, kaya apay day tamat nga ket into 2:00 pa iti ni panangrugi, ket addamat intayo panagdaydayo tatanga bigat. No God first, God first. Ayan. Isu nga no kastaman ti pasama kakabsat ket kailaeng nga may pakaamo nga iti umununa iti biyag iti na Kristyanuan ket awan sa bali no ni Apo. Ngem di damet ngenindingan dagiti kastoy nga paspasamak nang nangruna kada tayo nga apektado launay. Ngem numan pay kasta kas iti kinunak si tayo nga daditoy
nga mangnamnama iti parabor ken asin ni Apo. Uray mampay sang kabasit wenno basit tayo itultuloy at itultuloy itin tayo panagrukbab. Wen ngarud kakabsat no kasano tayong kakablaawan iti tunggal maysa ket kablaawan tayo met dagiti awan ti panawanda wenno awan ti gundaway da nga umay kada tayo makipulapul no dekat adda kadagiti pagtainganda dagiti adadtoy nga lugar iti Pilipinas ken kastamet dagiti adda iti sabali wenno kabangibang nga nasyon kitin tayo nga rod kablaawan ni Suda iti narambak ken naragsak nga aldaw iti panagdaydayaw ken kastamet dagiti narabian wenno namaliman naimbag nga malemyo kakabsat naimbag nga rabiiyo amin. Ket sapay kuma taitin kay panakipagmaymaysa iti kastoy nga aramid ket pariknapay ni Apo kada kayo iti nananay nga kaaddana bendisyon ken pamarabor na. Isu nga rod nga no mampay awang kayo kada kami ngem addamet dagiti banbanag nga mabalin tayo nga ipaay nga kas kuma kadagiti datdaton karkari sagsagot ken kadagiti apagkapullo tayo mabalin yun to nga ipatulod babaen iti bank account iti Central United Methodist Church ken kastamet kakabsat addan GCash tayo mabalin yung ipatulod baya GCash. Ket makita tayo ito madamdama ita screen tayo nga may surat dagitoy nga account ken GCash. Intayo nga rod kablaawan dagiti kakabsat nga dumteng iti panagkasangay daken iti aldaw iti kalaysada. At Ryan, paki-flash mo dagitoy kakabsat. Ayan, diakon nga maysa-maysaan isuda kakabsat. Nga madadagiti ni kakabsat nga Ilocano nga kasangay iti daytoy nga aldaw wenno iti daytoy nga Domingo. Ket dagitoy da kakabsat. Isu nga itinagan itagmaymaysa nga iglesia tayo ti Central United Methodist Church. Iti daytoy nga gimong iti Ilocano ken nang Rona. Iti nasantuan nga nagan ni Apo tayo ng Jesucristo ket kablaawan tayo amin dagitoy nga kakabsat nga dumteng iti aldaw iti panagkasangay na ken aldaw iti kalaysada. Ket no kasano tayo met nga isarsaruno dagiti kidkid daw wenno karkararag tayo kadakwada. Nasapay kuma ta iti baro nga tawan nga isut impaay ni Apo kada kayo kakabsat. Adtoy kami nga mangikarkararag mangkidkid daw ken kuana iti kaadana ken iti kaasin na kada kayo kabayatan iti panangdaldalyasat yu iti baro nga tawan baro nga biag nga impaay na kada kayo. Kung nangaro dit Ingles, happy birthday and happy wedding anniversary. Wen kakabsat kahit kulay nga ipakaamu kada kayo iti manmano sa magmamano nga banag kas kuma iti daytoy umay nga lawas. Umay nga lawas nang nangrona iti Huwebes Santo ken Biyernes Santo. Iti Huwebes Santo addanto mapasama kakabsat nga serbisyo ken itintayo manen pananglakam iti maudi apanang malem wenno iti Santa Cena. Iti oras iti alas 9 iti bigat. Saan nga malem? Isu nga umay kayo makipagrambak iti daytoy nga panangrambak tayo iti maudi nga panangmalem ni Apo tayo kas iti panangrambak iti Holy Week wenno iti Quaresma Huwebes Santo. Iti oras iti alas
Ken into no may nga Biyernes Santo kakabsat, kastantumet, ngem iti distrito tayo nga Southwest Metro Manila District isunto ti Aghos. Ngem dayto iglesia tayo isunto iti Maaramat. Akas maysa nga distrito ket umay danto makipagserbisyo kada tayo. Makipagrambak iti maudi apito asao ni Apo ye Cruz. Ket adda maysa wenno maysa nga pastor iti sentral nga isunto ti nadutukan ngagsao iti maysa kadagitoy pito nga sasao wenno sarita. Isu nga mangrugi ti alas 9:30 iti bigat met saan nga malem. Isu nga namnamain mi nga noddanto panawan nyo kakabsat wenno ti kabaylan nyo ket umay kayon to makipagserbisyo tarambakan tayo iti Biyernes Santo ditoy Central United Methodist Church babaan iti Pangulo iti distrito tayo nga Southwest Metro Manila District. Wen kakabsat, dagitoy lain ti kayat ko nga mamuan nyo, iti daytoy nga agsapa. Ken kadagiti aramid tayo kitagtultuloy. Dagiti basic, wenno dagiti programa nga isut aramid nang nangruna kakabsat. Iti aramid iti outreach tayo. Kiso nga mangnamnama kami nga adupay ti mapasamak, adupay dagiti maramid, tadaytoy nga intayo pinangipanguluan nga outreach tayo kay dakalabanag nga isut naging nga banag nga naging badang iti panakaorganisa iti Rosario Mission Church. Nga mitata na organisa Rosario United Methodist Church na. Iso nga saan tayo nga kapsat nga mauma nga tumulong wenno bumadang nang nangrona iti misyon ni Apo it babaan iti iglesia tayo. Agtultuloy tayo. Adda tayon iti panawen ti panakaibasa dagiti paset iti nasantuan a surat ket iti epistola tayo masarakan iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos iti bersikulo 2 kapitulo 2 bersikulo 5 aging ganati 10 ket maysa kasto iti mabasa tayo. Adda kumakada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Nupay addaan iti galad ti Dios, di na ingkang kanu ti panakipada na kenkwana. Si ayat ket di anang ibabay ti bagina, ket innala na ti kasasaad, ti maysa nga adipen. Nagbalin a tao, nagparang iti natawan alanga, nagpakumbaba, ket nagtulnog aging gaken ni patay. When uray iti ipapatay na iti krus. Gapo iti daytoy, intanok ti Dios iti kangatuan asaad, ket inted na kenkwana, tinagan anatantanok ngem iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin na parswa sa dilangit ditoy daga, ken iti uneg ti daga. Ket silalatak nga ipablaak ti amin na tao ani Hesu Kristo isu ti Apo apakay daydayawan ti Dios Ama. Tumakder tayo kakabsat. Iti pakasarakan, iti banghelyo tayo, iti panakaisurat o panangisurat ni San Lucas. Iti kapitulo 23 manipod, iti bersikulo 10 katupat aging gana. Iti kapitulo 23 ingana umuna ingana iti 56. Ngem saan kon nga basaan am amin dagitoy kakabsat. Iunay-unay ko uray tadamot Biblia iti sangwanan nyo ket mabalin nyo nga basaen tumadamdama am amin. Ti kayat kulay nga basahin di umuna ken maudi. Akastoy iti kunana. Dimteng ti oras ket simmango ni Jesus ken
dagiti apostoles na iti panganan. Ken iti maudi, iti 56 nga bersikulo, iti kapitulo 23, kalpasan na, nagawid da, ket insagana da dagiti bangbanglu, ken sapsapu, nga ipaay iti bangkay. Ket iti aldaw, iti panaginana, naginanada, kas sa gudayen iti linteg. Dagitoy iti sasao ni Apo para kadagiti anak ni Apo. Amen. Sa uama mabiyang, buya ekmantim naslan. Sa uama mabiyang, sa uwing etim nas, kita isa sa anaraksa sa uama mabiyang, isa sa anaraksa sa uama mabiyang. Spreading garments in the way and waving palms and line the streets to honor rain. King of kings is here, the Son of God on high, shouting loud the sun as his passes by, he lifted to the sky. Hosanna, Hosanna, Hosanna to the King. Hosanna, Hosanna.
Nagpintas ken nagsaya at launay. Amang ngigan. Dagitoy nga sansaniweng iti kankanta nga ibagbagana. Hosanna. Hosanna, bendisyonan ni Apo Kuma. Kakabsat ko kayat ko nga ikan itipateg na nga malaksid iti naibasa wenno iti eleksyon tayo. Iti Lucas 19 nga isu iti pagturungan wenno pagbasaran iti intayo panangrambak iti Domingo iti palaspas wenno iti nabaligi as serek ni Apo tayo Hesukristo iti Jerusalem. Iti Lucas 19 versikulo 38 akastoy iti kinunana. Bendisyonan kuma ti Dios ti ari nga umay tinagan ni Apo. Ipukpukaw da. Kapya sa dilangit ken gloria iti Dios. Kararag tayo. Iti isasangom mi iti sangwanam o Apo as itatalek. Ken namnama nga itinasantuan nga Espiritum. Isukuma o Diyos iti mangbukal. Kinagtalinaed kadag iti puspuso mi tapnon maindingan mi analaeng. Dagiti sasaom nga isut iwaragawag mo iti daytoy nga agsapa. Bendisyonan mo daytoy nga anak mo. Nga isu o Dios iti agsao kadagitoy ngagdengdengeg ken lukatam iti lapayag nang nangrona iti puso ti tunggal maysa. Itinagan ni Jesus. Amen. Iti nakakaskas daaw ang nagdumaan. The contrast. Iti Ingles. Amuyo kakabsat no apay nga daigem akastoy. Akastumet iti mangiparparangarang ngayon tayo rambakan iti Domingo iti palaspas. Anya dagita nga palaspas. Dagiti bulbulong iti kaykayo. Nga isut inaramat dagiti tattao idi sumrek ni Apo tayo nga Jesucristo iya Jerusalem. Dagiti daduma ngawan dagiti mununa ket dagiti kagayda isu ti inlatagda iti pagnaan ni Apo tayo nga Jesucristo. Nga kasi ti kinuna kita tayo gelo nagpintas lakit di dahi ti pagnaantan nga karpeten nga na. Ta idi sakbay nga anniversary tayo kakabsat ket nasukatan ti daan ket napabaro. Nga kastoy iti kayat ng asumrek iti napateg launay nga tao Jerusalem. Amuyo kakabsat nakuna Jerusalem kaya iti duwa nga sarita. Jeru. So Jerusalem means the center of worship. Daydayaw
iti sentro iti pagaryan ni Apo tayo ket awan sabali nga iti sentro ket awan sabali no dayta puso yo. Dagito nga banbanag. Ta saan lang kakabsat nga iti babaligi no kasano nga sumrek ni Apo tayo nga Jesucristo. No deket dagiti tattao ket adu dagiti banbanag nga impakita da. Na iti kunkunada Hosanna, Hosanna, Hosanna iti panangipukpukaw da. Dagiti daduma kakabsat ken iti kaduan na nang runa si tayo nga Pilipino. Idi adda kami ta St. Paul. Tambali manong nga tawan na kadestino ni St. Paul, 7 years. Iti abay na ti St. Paul, kit awan sa bali no diti Santo Niño Church, Roman Catholic Church. Kit dahi nga Santo Niño, kat talaga nga daydaywan tinakaad, ado nga tattao nang runa no panawan iti palaspas. Kita mo yung kakabsat, parbangon palaeng alas 12, alauna, nakatagtaga rin iti tattao sa diyay, tatrak-trak, nagado nga trak, nga adan, nagyan na nga palaspas. Kit dahi nga palaspas kakabsat, kit aming nga tattao nga mapanton, makigimong, ijay Santo Niño, ilalako da dayta, gumatang da nakadado. Ket daytoy nga palaspas ket isot pabendisyonan da kanapo padi sa danto iyawed. Ket into na yawid na dagitoy nga palaspas isalukit danto kadagiti ridri daw da wenno dagiti ni ruang-ruangan iti balbalay da. Taadda iti panagpamati dagitoy nga kakabsat nga isunto iti mangparbeng iti dakes nga espiritu nga umay kadakwada. Ti ko natin English ay ti Tagalog, pangtaboy ng masamang espiritu. Apay nga kung kunak mo ta, salsalod sutik mo. Apay nga ta nga saan da nga may taboy, dagiti ni adayan tabalay. Kidagiti adayan tabalay, isuda dagiti masapul nga paadaywen, ta isuda mo't dagiti sa iro, iti bibiyagda. Kata nyo man? Dayta iti pamati. Aging gana iti magango, ket awan ton ti serbina. Ngem saan nga kasta iti pamati tayo, no diket dagitoy kakabsat, nga palaspas, nga simbolo, no kasano iti panang, iti reget, dagiti tattao nga mangpasangbay, iti umay, nga mangisalakan kadakwada. Amuyo iti liturhiya tayo itangal daw kakabsat, ket intay sangwan iti basit, ang nagdumaan ti kapadasan ken rikna. Intay ngay rod, rugyanan, kakabsat, tarambakan, babaan, iti panagdengdengeg, kadagiti istorya ni Apo tayo nga Jesus, pinasangbayan ijay Jerusalem, nga addaan, wenno napnuan rag-o ken ragsak. Hosanna! Dayto iti pukpukaw dagiti tattao, ganda ito yung mat, itinangyagan tayo nga saniwang iti kanta. Hosanna in the highest. Bendisyonan ko ma iti Diyos, ti ari nga umay, itinagan ti Apo. Kapya sa dilangit, ken gloria iti Diyos. Dagitoy iti pukpukaw, dagiti tattao kakabsat, kapya sa dilangit, ken gloria iti Diyos. O sana.
Inilanan dagiti tattao iti rumbeng ken Apo tayo nga Jesus. Maragsakan da unay amamatmatan da iso na nga sumsumrek nga daan panakabalin ken gloryana. Ngem kakabsat iti apagdarikmat iti dayta nga ayat ken gagar. Iti laeng lasud iti maysa nga Domingo ket nagbalbaliw dagiti adu nga tattao. Iti apagdarikmat iti lasud laeng iti maysa nga Domingo kakabsat. Dagitoy nga mangipugpukaw o sana in the highest ket isunan ti mangipugpukaw ilan sa isuna ijay krus. Anya tinapasama kadagitoy nga tattao nga mangipugpukaw ken mangitantanok itinagan na kabayatan ti serek na iti syudad ti Jerusalem. Anya tinapasama kadakwada. Apay nga pinabusuyan da amaylan sa iti krus ni Apo tayo ken matay. Iti nauneg asungbat kadagitoy asal saludsod. Asaan tayo anamnamaan? Ket isut pagayatan kano ni Apo. Isut pagayatan iti Dios. Binabusuyan ti Ama dayta a napasamak. Babaan daytoy a pagayatan ti Dios adu dagiti nagsubli ken kuana ken kastamet adumet dagiti nangibati ken nangipugpukaw ilansa isuna iti krus. Duwa nga banag iti nakita tayo. Iti dayta nga pasamak adu dagiti nagsubli ken adumet dagiti pimmanaw. Sa bagay, kakabsat, saan nga maidayo kada tayo, iti kapadasan tayo iti iglesia. Hanlay nga ti iglesia, no dekat iti political arena. Ado dagiti nagsubsubli, ado umat dagiti pumanpanaw. Ngem anyangay ita. Iti anyaman akan ito kakabsat, iti dayta umuna akun kuna tayo nga Holy Week. Ni Apo tayo Jesus ket adda kabailan na nga aramatan iti panakabalin na tapnon. Pawilan na iti panakailan sana iti krus. Taman nakabalin nga rodiso. Ngem saan na ngay naramid dayta? No dekat nagna iti dayta alawas as itutulnog uray pay iti inna panagtutuok ken panagsagsagaba ken panakairuruman ket inawat na. Mabalin tayo met kakabsat nga pawilan iti panagrigrigat ngem apay nga ta saan na nga inaklon o sa apay nga ta nga inaklon na iti panagsagsagaba na panagrigrigat na ken iti panakaibabain na. Awan panagbabawi o panagbabawi na iti kasta nga inaramid na. Si tutulnog, inaklon na, ken pinili na akas iti pagayatan na. Dakit di kakabsat, istorya ng ibang kanya kidi Domingo, apay kasta pastor, kunana, apay aya.
Ada ka no nagsaludsod ken kuana, anya iti ibotos mo. Kit kastoy kun kunana. Apay dahit ati ibotos mo. Kastoy. Ako nakadado ting bagbagana. Isu ti kayat ko. Isu nga rod ti kayat ko nga ibotos. Kitsapay kumata si tayo nga dato ti iglesia tayo. No mampay agduduma tayo. Kakabsat. Iti pagayatan. Irespeto tayo latan diya may santap nun. Ti kunkunana peace on earth, goodwill to men. Kapya. Dahil tatinamnamahin tayo at daan tayo iti kapya no man pa'y agduduma tayo kakabsat iti pangadeng. Ado, dagiti mangibagbaga kas kuna ni Pedro saan nga maaramid king ka nga matay ka. Ngayon niya ti kinuna ni Apo tayo. Tumalikod ka itaka, umigid ka, Satanas. Ta saan mo nga amuti ibagbagam? Masapul nga maaramid iti pagayatan iti Dios. Ket dayta ti pinili ni Apo tayo nga Jesucristo, ta dayta nga rod iti pagayatan na. Saan nga iti pagayatan iti kaduan? Apay nga inaramid na daytoy, apay nga pinili na ti agsagabag tuok ken matay. Gaputa daytoy iti pudno ken iti pudpudno asireb iti Dios. Daytoy a panagtutuok ken iti papatay ket adda panggep a kapatgan unay. Iti panagtutok, panagsagsagabak ket adda panggep iti Dios launay. Ket dayta iti panangipangarar na iti sireb iti Dios iti dayta nga pasamak. Iparang ken ipaduyak-yak iti sireb iti Dios iti daytoy nga lubong. Babaen iti panagrigrigat ken dusa ken iti papatay nga isut kayat asawen iti intay pannakapalinteg wenno pakaikarian tayo iti imatang ti Dios Apo. Tano awan iti panagrigrigat, awan iti panagsagsagaba, awan iti pannakatay wenno iti panagungar, awan serserbina itin tayo panagpamati ken kuana. Dayta kakabsat iti masapul nga maendingan tayo. Isu nga iti daytoy apasamak binalbaliwan na iti kasasaad dagiti naranggas wenno managdakdakes akas ken ka ken kastamet akas kanyak. Iti dayta nga pasamak adda nakakaskas daaw nga napasamak iti biyag mo ken iti biyag mo. Nga idi ket naranggas ka managbasol ka ken awan serserbim iti imatang na. Ngem babaen iti daytoy nga pasamak nabalbaliwan iti kasasaad mo, ken kasasaad tayo amin, ket nayan nurot tayo, iti pagayatan na. Itakas bunga, iti panagpamati, iti daytoy a pasamak kakabsat. Iti panakailansa, ken iti panakaibitbitin o panakaibitin, ken iti nagwarnak o dagitoy nga pasamak ket nagwarnak kadagiti pagtaingan tayo. Ken kadagiti iglesia tayo nga isut mangpalpalagep nga awan siya sinuman adakes nga agbaligi iti sireb ken pannakabalin ken iti ayat iti Dios.
Napalpalalo kanda dakkel nga amang iti panakabalin iti Dios ken iti patay. Ken ni patay. Ta iti Dios isut ultimo ken iti pinal wenno maudi a panagbaligi uray pay iti panakapukaw tayo akas managbasol. Kung at English, God is more powerful than death itself. And God has the final victory even when all seems lost. Rambakan tayo nga ngarod kakabsat. Ken ipangpangruna tayo ngarod. Nga ipukpukaw kadagiti kapulpulapul tayo. No kasano iti panagbaligi ni Apo Jesus asumrek kadagiti bibiyag tayo ken puspuso tayo amang balbaliw iti biyag tayo asang kapada. Dagitoy kakabsat iti mensahe ni Apo kada tayo iti daytoy nga agsapa. Amen at amen. Pagyamanan mi pastor dayta nga naba nang a mensahe ti biag. Kakabsat ko adatayon iti panawen iti panagyaman ken panagidaton awisen kayo amin nga idaton tayo dagiti apagkapullo sagsagot ken dagiti datdaton apagyaman babaen iti panangkanta tayo iti himno ket kastamet kada kayo kakabsat nga awan kabailan na nga umay ditoy santuaryo tayo mabalin yung nga aramaten iti GCash ken iti bank account through online banking iti Central United Methodist Church iso anay parang amin iti screen tayo. Sut apagdarikma agibus ti dayaw na ken ragsa lawlawendak darak ken rupsan sikati agpaliwag batikan masapul ko unay ti kaadam tati sa iro sulisuget na di mangidalan ken taklin sika sipnget man ken lawag agbatikan. Kararag tayo. Itata, naendingan mi, kinalawlawagan dagiti panpanunot mi, O Dios.
Ket italek mi nga rod ken kadaytoy nga biyag nga isot binalbaliwam. Babaan iti dungo ken ayat nga impariknam. Babaan iti panagtutuok, panagsagsagaba, panagrigrigat ken iti ipupusay. Ket no adda ipupusay, adda biyag kalpasan iti tallo nga aldaw. Nga isu o Dios iti panangrugyan, iti pamatimi, nga isu o Dios ti adda kada kami iti daytoy akan ito. Wen pudno una yo Apo nga nagwarnak daytoy nga istorya nga kapudnuan. Istorya nga nang balbaliw iti langa ti lubong nang nangruna dagiti tattao ken no kasano o Apo. Iti nang balbaliw iti panpanunot iti tunggal maysa. Babaan iti sirib nga saan nga maawatan dagiti nalalaeng. Ngem gapo o Dios dayta nga pasamak. Adtoy kami nga itultuloy mi nga rambakan. No kasano iti panagbaligi ni Kristo wenno Apo mi nga Jesus sa sumrek. Iti sentro iti day panagdaydayaw iti puso ti tunggal maysa. Isungadtoy kami o Apo nga pudno nga naragsakan launay nga nadaan rag-o tapnon endingan mi analaeng dagitoy nga sasaom. Ket sapay kuma o Dios tababaan iti panakabalin ti nasantuan nga espiritum ket masalimet-metan mi amin dagitoy tapno nadakired ken salunat mi nga makiranget kadagiti saan nga naimbag nga umapapay kada kami. Taada Dios mi adakdakel ken man nakabalin nga mangpaksyat kadagitoy saan kami ngagtalek kadagitoy o Dios nga banbanag nga kaskuma dagitoy nga palaspas no di ket iti pannakabalin mo amang paksyat, amang ruper, dagiti banbanag nga saan nga nasayat nga aramid, iti diablo. Adtoy kami nga gyamyaman nga rod ken ka o Apo. Adtoy kami nga si papakumbaba nga idatdaton iti bibiyag mi, ken kastamet dagitoy nga apagkapullo, karkari sagsagot ken datdaton nga isot impaay mo kada kami tapudno launay nga nagtalek ka kadagiti tunggal maysa ken kastamet dagitoy nga anak mo ket mapagtalkan launay. Babaan dagitoy o Dios nga datdaton ken bendisyon nga isu o Dios nga nilakam mi ket bendisyon nam nga rudpay tapno iti kastad at dapay nga maaramat iti pakailawlawan iti pagariam ken kastamet iti pagayatam nga iti tunggal maysa ket agbiag nga awan o Dios iti kasapulan na tapudno launay nga parukpok mo iti parabor kadagiti tunggal maysa tunggal pamilya ken kastamet dagiti pagsapulan da. Wenno Apo adu dagiti pagyamanan mi kas kuma dagiti anak mo nga dumteng. Iti aldaw iti kalaysada wenno aldaw iti panagkasangay da. Babaan daytoy nga tawen nga sumanin ng paay mo kadakwada ket madda ka kumangan kanayon kadakwada tapnon alwadam iti biyag na paraburam ken kanayon o Dios nga salukubam. Ket sapay kuma, tanyan tuman dagiti kiddaw da ket ipaay munto. Indingam tumat o Diyos dagiti banbanag nga iso dagiti araraw da. Tadaytoy tinamnamami o Diyos babaan iti ayat ken dungo ni Jesu Kristo.
Agyaman kami met kadagiti anak mo, O Dios, nga ni kami ti pagsapulan daken. Impangag mo dagiti banbadag nga isukid daw da. Kas kumao apo itikid daw mi idi nga paimbagem daytoy nga anak mo nang nangruna ni Nanay Rosario Bayudan. Numan pay idi, O Dios, ket ingkarimin wenno itibiyag na ket intalek min ken ka. Gapu taawanen tinamnama ngem babaen, O Dios, iti pannakabalin mo ket inikampay suna ti gundaway tapnon mapanmi makalangen-langen kas kuma dagiti ni gayayat ken kuana. Isu nga ita nayawid dano apo nga si salunat iti balayda ket agururay iti parabor mo nga pampapigsa ken kuana. Wenno apo pagyamanan mitasan lay nga isunan no di katadupay dagiti anak mo nga nakapadas iti parabor mo, nakapadas iti milagro iti biyag, nakapadas laon unay dayta nga dungo nga isut impaay mo kadakwada. Agyaman kami, O Apo, taado dagitoy nga anak mo nga adu iti napasamak iti bibiyag da ngem pudno launay nga sika iti nangisalakan kadakwada ken kadakami amin. Wenno Apo no kasano kami nga giyaman adtoy kami nga grukbab nga mangnamnama kadagiti parabor mo babaen, O Dios, iti kiddaw iti tunggal maysa. Amo milaunay ken saan mi nga mamaysa-maysa dagito nga kidkid daw ngemamom apo kadagiti adda iti puspuso ken panpanunot iti tunggal maysa anyaman dayta adtoy kami nga si papakumbaba nga mangnamnama nga sika ti mang bendisyon sika, O Dios, iti mangipaay iti amin nga kiddaw da ken sika, O Dios, isalukob iti biyag da. Kastamat daytoy nga iglesia mi ket bendisyonam ken daytoy, O Dios, nga pagilyan mi sika ti mangiturong sika, O Dios, iti mangipili mangipatugaw iti tinangnang runa ken iti kayat mo nga pagtugawen tammo milaunay nga sika, O Apo, iti manakabalin amin. Agyaman kami kadagiti nga anak mo, agyaman kami kadagiti sasaom, agyaman kami kadagiti kankanta, ken agyaman kami kadi, O Dios, iti tunggal maysa nga dakada kami nga mangparagsak, mangpapigsa iti pamatimi ken kastamet, O Apo, dagiti anak mo nga awan kada kami isika nga rudmet iti mang bendisyon kadakwada. Dagitoy, O Dios, iti kiddaw ken pagyamanan mi itinaga ni Jesus. Amen. Agtakder tayo kakabsat. Dai tarupan kanya kipakita no kumapsuta saranayen na agbanawag itibiyag ken patay. O Apo Diyos, agbati ka kanya. Iyamaken anak ko ken Espiritu liliwan dayawen nga ipangrunan ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ko ken ayatek idaunay intayo nga ro dawaten iti nananay nga bendisyon iti Dios Ama nga da sa dilangit.
iti kanayon nga panangisalsalakan, ayat ken dungo ni Apo tayo nga Jesucristo. Ken kastamat iti panakipagmaymaysa, iti nasantuan nga Espiritu, tapnon alwadan naka ken bendisyonan naka, awaten tayo nga rod, ita, intun bigat, ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen.